At datayo manen kakabsat nga agkakadwa, kada ito nga oras, iti panang review tayo, iti leksyon tayo kada ito nga lawas. Kitagyaman tayo kinapo Diyos, agsipot dagiti kasapulan tayo nga bendisyon kakabsat. Ket inted na kada tayo. Iti unag tayo ito nga lawas, ket no kitaan tayo kakabsat, dagiti aldaw tayo ito nga lawas. Pacheck nga maited kada tayo dayjay panagyaman, ken uray pa'y dahil panagdayaw kinayaw Diyos at sipod ta saan tayo nga binaybayan kakabsat. Kitagyaman tayo, agsipod ta adda ta kayo manen kadwami, adda digiti kakabsat nga itararamidin da, ket i-share da kakabsat. Dahil adal tayo, tapno digiti gagayem damat ket mabindisyonan met. Adamit kada kayo kakabsat dayjay ag-subscribe tapno daytoy nga programa tayo mabanti tulong ni Apo Dios ket agtultuloy ket da kayo kakabsat may kan iti notification nga adda manen dayjay panag-review tayo so nga dawatek nga ag-subscribe kayo kakabsat sakbay tayo agpatuloy ket agkararag tayo kakabsat maminsan pay ited ni Ama iti dakkel a panagyaman iti kinaayat ken kinaimbag dayta nga ayat isuod Diyos iti kankanayon mi ngas asetgan iti tiyempo nga kasapulan kami Ama kadagiti tulong ken bendisyon mo saan kami nga agamak mamasulig ken kagkaputa sika iti Diyos iti ayat agyaman kami Ama iti panangbendisyon mo kada kami agyaman kami iti panangited mo kadagiti kasapulan mi nang nangruna o Diyos kada ito'y pailaan nga agdama nga saan pailaan nga naglipas na ito ng pandemic umay kami o Diyos nga agyaman at sipot na sigay tinangisalakan kada kami gadawatin mi na kada ito nga oras ited mo o Diyos iti Santong Espiritu tapno may kan kami ti siri maawatan mi dayjay mensahe nga kayat mo ited kada kami babaen kada ito leksyon nga ikamadadan kan na kami o Diyos iti ayat nga mangkita dayjay nga pagimbagan mi gapumet laeng tayo ayatan agyaman kami launay o Diyos itinagan na po Jesus tinawat ni digitoy amen. Datayon kakabsat iti lesson tayo iti quarterly tayo may panggap iti libro iti Genesis datayon kakabsat iti lesson number 11 ket makita tayo nga manipod iti lesson 11, 12, ken 13 may sentro daytoy kakabsat iti biag ni Joseph naadal tayon kakabsat dagiti banwar iti libro iti Genesis inrugi tayo nga inadal ni Abraham inrugi tayo kakabsat nga inadal ni Jacob kini Isaac ngem sakbay digitoy kakabsat nga banwar naadal tayo nga ni Apo Dios inrugi na dayjay plano na idi nga inbagana kini Adan kini Eva nga uray pay iti panagbasol iti tao ket saan na nga mabalin han na nga kayat nga baybayan ti ayayaten na nga pinarsuana inkarina dayjay nga umay nga manubot the seed iti Genesis 3 versikulo 15 naadal tayo maipanggap iti layos naadal tayo kakabsat dayjay ayat ni Apo Dios ket adda tayon iti tiyempo nga umasideg tayon iti pannakailipas daytoy libro iti Genesis kakabsat and personally I am very excited tapno no kita kakabsat digiti leksyon nga inaadal tayo agparang ibagana iti leksyon tayo nga ni Apo Dios addalatta kadagijay nga kapkapadasan serken tayo kakabsat iti lesson number 11 iti title na ket ni Jose Apo dagiti tagainat Joseph Master of Dreams iti paset nga mayulo ket masarakan kakabsat iti
Genesis 37, versikulo 19. Naisurat, ket basaen tayo, ket kinunada iti maysa ken maysa, adtoy sumungad iti managtag tagainat. Namun tayo kakabsat nga adda iti duwa nga asawa ni Jacob. Ket manipud ken ni Leah ken ni Raquel, nayanak kakabsat iti 12 nga anak a lalaki. 10 ken ni Leah, 2 ken ni Raquel. Ti 2 nga anak ni Raquel kakabsat ket ni Jose ken ni Benjamin. Ket iti adalen tay itata, daytoy pamilya ni Jacob, naganan ket Israel, ket kakabsat, kahit kung iti panagadal tay kadaytoy nga leksyon, biningay ko kakabsat iti 3 paset. 3 parts. Pantay nga ro ti leksyon. Umunang paset. Adda kakabsat iti riri, iti pamilya ni Jacob. Anya daytoy nga riri. Adda daytoy kunatay kakabsat nga dysfunctional family. Awan iti pamilya nga awan pulos iti paglabsanda, iti panagselos, adamit daytoy panagririri. Ket anya kakabsat iti rason no apay nga adda iti panagririri dagiti anak ni Jacob. Umuna, ni Jose ket isu iti paborito ni tatang na nga ni Jacob. Laglagi pa nyo, itinagan nga Israel, isumat lang ni Jacob. Basahin tayo kakabsat iti Kapitulo 37, iti libro ti Genesis, versikulo 3 ken 4. Kastoy iti naisurat, basahin tayo. Ket ni Israel ay ayaten na idi ni Jose nga inpang pangruna ngem dagiti isu amin anak na. Gapu tanayanak iti kinalakay na. Ket inyaramidan na iti maysa abado, ang naggarit iti naduma-duma akita. Ket dagiti kakabsat na nadlawda adakkel iti panagayat ti amada ngem kadagiti isu amin a kakabsat na. Ket karurud da idi, ket dida mabalin akasao iti naan annat. Umayin kabsat, there is a family feud. Aday ti rason, ket no daduma, ti ama nga ni Israel, nga isu ni Jacob, isu ti mapabasol. Ngem saan kumamit nga mapabasol kabsat, agsipod ta, aday ti pinili na nga inpang pangruna na favorite. Ket daytoy nga favorite son nga isuna ni Jose kakabsat. Ti rason kunana ti Biblia, naiyanak iti kinalakay ni Jacob. Ket iti inaramid ni Jacob na idumdum makakabsat, agsipod ta, inyaramidan na iti bado ni Jose, a coat with many colors. No kitaan ti kuma, dadadjay 12 nga anak, adadjay ni Jacob, adadjay met dagiti inna. Sino? Ni Leah ken ni Raquel. Adadjay met dagiti 10 nga anak ni Leah, adamit ijay dagiti 2 nga anak ni Raquel. Ket na idumduma ni Jose, tapay dayjay bado na, ket na idumduma a coat with many colors. Ket kunana kabsat iti versikulo 4, nadlaw nakita dagitoy akakabsat na dayjay na idumduma a panangtrato ni Jacob ken ni Jose. Anya na aramid, imayen kakabsat, dayjay gurada karurudan ni Jose saan dan akatungtungtong iti nainayad nga sao. Mikadua kakabsat, daytoy pay Jose ke nalingag tagtagainap.
iti bersikulo 5 ingana iti 11 kakabsat, nagtagtagainap ni Jose. Iti rigat na, ibaga na nga rod, dahil tagtagainap na, kadigdi kakabsat na. Anya di tagtagainap na. Basahin tayo kakabsat, iti bersikulo 7. Taadtoy agbet-betek tayo iti kataltalunan. Ket adtoy iti binetek ko bimangon, ket kaslamet laen nagtindag. Ket adtoy digiti binetek yu imay iti lawlaw, ket nagtamed da iti binetek ko. Ninayunan na pa'y kakabsat, sa bali manin nga tagtagainap, inbanga naman ang manong, at natagtagainap ko denggan nyo, kunana, versikulo 9. Ket nagtagtagainap iti sa bali, ket sinauna kadagiti kakabsat na kinunana, adtoy sa bali manen ti tagtagainap ko, ket adtoy iti init, ken ti bulan, ken ti 10, ket may 12, agtamed da kanya. Favorite lagarudan. Ibaga na pa'y nga isunan to, iti pagrukbabanda. Dahil binutek nga kuko digiti kakabsat. Dahil bitbituen, agramanin dahil bulan nga isu ti ama. Iti kunada. Anya iti bagbagam. Inrugim nga da kami, iti agrukbabken ka. Iraman mo ni tatang tayo nga hukom, agrukbabken ka. There was a family feud. Adda kakabsat iti saan ana siya at apanagrelasyon dagitoy nga agkakabsat. Anya iti naramid digitoy nga kakabsat. Iti may isang aldaw, adda nga agpapastor because they were shepherds. Inbaon ni Jacob ti anak na nga ni Jose, inkabalunan damanong mo. Ket idin nga umasidag ni Jose, apan tayo pasit ang mayulo kapsat. Dahil tinbaga di ito yung agkakapsat. Ket idi kinunada ti maysa met ken maysa. Adtoy sumungad iti managtag tagainap. They made a plan. Kunada, patayin tayo. Kunamit niya may isang kakapsat na saan makabasol tayo. At di abay kakabsat, iti pagpapasturan da, iti bubon nga unag, ket awan ti danom na, iti da nga in isok, in kabil ni Jose. Pagamulangan hindi di makita da, di kitay merchants, di kitay kakabsat, di kitay Ismailitas. Nakalagip da kikunada, ilako tayo lang ngayon, hantay ito mapabasol. At least, umadayon, dahil nga kapsat tayo nga managtagtagay na. Inla ko da kakabsat, iti 20 abagi apira. 20 pieces of silver. Ituloy tayo. Digito yung Ismailitas. Idinakadanon da ijay Ehipto. Inlako da manen ni Jose kini Potifar. Dayjay right hand ti ari iti Ehipto. Kumustain tayo kakabsat ni Jose iti Ehipto. Daytoy iti part 2. Okay? Kumustain tayo. Kumusta nga ni Jose iti Ehipto? Masarakan kakabsat iti libro iti Genesis Kapitulo 39. Adda iti kayat ko nga italmed. No apay nga importante dayto nga bersikulo kakabsat. Genesis 39 bersikulo 2. Nay surat, basahin tayo. Ket ni Jehova si Adda idi ken Jose, ket lalaki a nagasat idi. Iti kayat nga iturong iti leksyon tayo kakabsat. Ni Apo Diyos adda kini Jose. Ket no ni Apo Diyos adda akadwa iti sinuman. Sika ken iti siya.
Dayjay inaramid ni Apo Diyos ken ni Jose. Basahin tayo kabsat. Nagasat idi. Agbalin ka, agbalinak, ang nagasat. No ni Apo Jesus, ni Hioba adda kadatayo. Ket idi kakabsat adda ije balay ni Potiphar. Anya iti nakita na kakabsat ni Potiphar, basahin tayo iti versikulo 3 ken 4. Ket nadlaw ti apuna ani Hioba adda idi ken kuana, ket amin nga aramiden na pinagasat ni Hioba iti imana. Versikulo 4. Ket ni Jose nakasarak iti parabor ti imatang na, ket nagun nung kenkuana iti bilin a pangulwen iti balay na, ket inyawat na iti biyag na amin nga adda kenkuana. Trust. Apay nga ni Potiphar pinagtalkan na ni Jose. Why did Potiphar kapsat trusted Joseph? Nga iti inbaga na iti amin nga adda kenkuana. Uray pay iti biyag na. Amin asani kuana. Inted na iti ima ni Jose. Anyan a panagtalat. Apay, tanakita ni Potiphar nga ni Hioba ket adda ken ni Jose. Nairaman kakabsat ni Potiphar. Tampay ko na ket nadlaw ti apuna ani Hioba adda idi ken kuana, ket amin nga aramiden na pinagasat ni Hioba ti iman. Adda jay ni Jose ije balay ni Potiphar. Ket amin nga aramiden ni Jose pinagasat ni Apo Dios, di kadmet nairaman ni Potiphar kadayjay bendisyon nga inted ni Apo Dios ken ni Jose. Ngem kakabsat iti dakes adda iti napasama. Dayjay nga napasama isumot din kakabsat iti nagrugyanan apan nagsuot. Kita ibaga ka nagsuot. Dimma ba? Tapay naggapo iti baba ni Jose inlakod ti kakabsat na lalalo nga bimaba ta inlako manen dagiti Ismailitas ijay Ehipto. Ngem gapo tani Apo Dios adda ken Jose. Rimang ay ngimato ang imato inggana nga pinagtalkan ni Potiphar. Tirigat na pinati ni Potiphar dayjay inbaga ti asawa na. Anya gamin ti naramid ti asawa na kapsat. Iti versikulo 7 na isurat ket basahin tayo. Ket naaramid kalpasan kadagitoy at ti asawa ti apuna impereng na dagiti matana ken Jose ket kinunana kaidda nak. The wife of Potiphar tempted Joseph. Ngem ni Jose kakabsat agsipog tadda ni Hioba ken kuana timakder nangabak ngem dayjay panagsaan na kadayjay a temptasyon pananggargari ti asawa ti apo na isumeten kakabsat iti pannakaiba ludna. Laglagi pen tayo no alaen tayo manen ijay Genesis chapter 37 versikulo 21. Basaen tayo kapsat. Ngem ni Hioba si aadda ken Jose. Anyan nga nagpintas ti leksyon tayo kapsat. Idi adda di balay ni Jacob ni Apo Dios si aadda ken Jose. Idi nga inpisok dagiti kakabsat na ije bubon ni Apo Dios si aadda ken Jose.
idi nga inlako dagiti Ismailitas ni Jose iti balay ni Potifar ni Apo Jesus at si adda ken ni Jose. Idi nga intisok na iti pagbaludan. The good news is ni Jesus ni Apo Dios si adda ken ni Jose. Adda kakabsat iti napasamak iti pagbaludan. Adda iti duwa nga trabahador iti palasyo, the butler and the baker. Iti trabaho di iti nga duwa kakabsat, DJ butler isuna iti para timpla DJ inuman iti ari. Mapagtalkan dito. Amuyo gamin iti may isang pamayan tapno matay ti ari. They pay the butler. Ikan na iti sabidong, DJ ipainom na kada di ari. Ngam dito nga butler, mapagtalkan. At dito mo DJ baker, mo DJ baker, pag-araramid ti tinapay. Saan nga ni bagano niya ti basol da ngam inbalog da. Ket ije pagbaludan, agsipud ta ni Jehova si adda ken Jose. Isu namanen ni Jose kakabsat iti kasrala supervisor ije pagbaludan. Adadtoy dagiti duwa nga opisyales ti ari ti Ehipto. May isang rabi nagtagtagainap da. Sanda nga maawatan, sanda nga maipataros iti kaipapanan dayjay at tagtagainap. Ingana nga naibaga adadta iti amuna iti kaipapanan iti tagtagainap. Joseph, dadalin tayo, the masters of dreams. Inaybanda. Dinamag ni Joseph. Anya iti tagtagainap. So they have the story. Daytoy nga butler, nagtagtagainap kampay iti may nga puon iti ubas at dati talo nga sangana. Ket si iigem daytoy nga butler iti dayjay kupa iti ari. Nang puros manipod kadagay talo asa nga pinespes na dayjay nga naluom nga ubas. Sana inted iti ari. Kunana ni Jose na imbag adamag. Dayjay talo asa nga kaya nangasawan ti talo nga aldaw. Ket dayjay nga panangitid mo, dayjay nga inuman dayjay ari ket naragsakan. Daramiden dayjay ari, parwaren na kanto iti pagbaludan. The king will reinstate you. Isubli na ka kadayjay nga office mo. Maragsakan daytoy butler. Sa kunanan ni Jose, laglagi pennatua no adda ka iti palasyo. Agdengdeng nga kakabsat dayjay baker, kunana. Anya ngay met ti kay papanan daytoy nga tagtagainap ko. Anya di tagtagainap mo? Di tagtagainap daytoy nga baker kakabsat. Adda kano nga sisusuon iti talo alabba nga napno iti tinapay. Pagamulangan digiti tumatayab imayda ket kinanda dayjay at tinapay nga agpaay kuma kadayjay nga ari. Naulimek ni Jose kitain na dayjay baker. Ngem ibaga na kabsat dayjay interpretasyon dayjay tagtagainap daytoy nga opisyal kunana iti talo nga aldaw itadderan ti talo a basket dayjay ari ket ibitay na kanto. A good news and a bad news. Napasamak dayjay nga interpretasyon ni Jose. Naglagi pa kunana ka dayjay nga baker, laglagi pa na to. Mikatlo ken maudi nga paset eleksyon tayo kabsat.
tagtagainap manan. Tinagtagtagainap itata ni Faraon, iti ari iti Ehipto. Masarakan daytoy iti kapitulo 41, versikulo 1 ingana iti 41, iti Genesis kabsat. Nagtagtagainap iti ari. Tumuna nga tagtagainap na, adda kano asitatakder, idjay igid iti karayan iti Nile. Nile is a very important river, idjay Ehipto kabsat. No mo tayo day istorya ni Moses, it was in the Nile. Isu kakabsat iti napanagdigusan day prinsesa. It was in the Nile, idjay tinangalaan na kin ni Moses. Gapo iti Nile River na inted day nagan a Moses. Ket idjay tagtagainap na kakabsat, nakakita iti pito nga nakasalsalun at nakalulumag nga bakbaka. Agar-arab da ije-igid ti karayan. Pagamulanginan, adda iti rimwar a pito nga nakukutong paragpagan nga bakbaka kakabsat. Ket digitoy a paragpagan nga bakbaka, very thin. Inasit ganda digitoy pito nga nalulumag nga bakbaka. Ket inalunun digitoy nga pito nga nakukutong a bakbaka, digijay a pito ang nalulumag a bakbaka. Iriga na saan alimukmag digijay ang nakukutong a bakbaka. Nagtagtagainap manan. Kunana da ari. Nakakita ak iti pito. 7 grains. Amo yung gamin kamsat, ijay Nile, it is also where the source of their agricultural life is. Ket kunana da iti pito ket nagpipintas iti dawada. Nakabagbagas. Pagamulanginan ko na nakakita, lang itipito ko na several branches of wheat. Ipes. Pagamulanginan digitoy nga ipes nga trigo. Inalununda digitoy nabagas nga trigo. But the sad news is, dagiti ipes, uray no inalununda dyan nabagas, ipes dalata. Inayaban, ti ari digiti masisirib iti nasyon nga Ehipto, inbaga na ti tagtagainap na, awan iti makainterpretar. Nang nagkakabsat, dayjay butler. Ket imasidag, kaya na, apo ari, adda iti ammo nga makaipataros ta tagtagainap. Sino? Kunana da ari. When apo ari ta idi malagip mo impan na kami ije pagbaludan. Dua kami kada ije baker. Nagtagtagainap kami. Ket idi imbagami daytoy nga lalaki tinagan na ketuse. Inpataros na dagijay at agtagainap ni ket dayjay apan ipataros na aramid akas inbagana. Inayaban ni Parao. Ket idin nga addan ni Jose. Iti kayat ko ken ni Jose kakabsat. Ije verse 16. I'll read it in English. Kunana ni Jose, it is not mine. God will give Pharaoh an answer of this. Inted da baker nga iti credit ket ni Jose. Di nasisiyat ko man da arin, kukwa da ita apo kunana di credit kukwa kaan.
Sakbay na pailang irugi kakabsat. Dayjay credit intednan kini Apo Diyos. Dayjay credit intednan kini Apo Diyos. Agdingdingag iti ari. Ket inbagana o Apo Ari, dayjay 7 nga baka, ken dayjay 7 nga stalks of grain agpapadada. Iti uneg iti 7 katawan. 7 nga tawen nga nakabusbuslon iti apit. Ngem umay kalpasan day ta 7 nga naadu nga apit o Apo Ari. 7 nga tawen nga awan to iti maapit. 7 nga tawen nga addanto iti bisin. Iti kayat ni Apo Diyos nga aramidem Apo Ari kunana ni Jose. Isaganam tapno dayta a 7 nga tawen. Amin to nga nasyon danto iti panagbisin. Umay danto ken ka. Apo maragsakan iti ari kakabsat. Maragsakan iti ari. Ket inaramid na nga ni Jose isunay iti in charge kadayjay nga panagapit iti 7 nga tawen. Joseph was again promoted. Apay, laglagipin nyo dayjay leksyon tayo kakabsat. Kunana iti leksyon tayo ni Hioba adda ken ni Jose. Nga amin nga ramidin ni Jose gaputan ni Hioba adda ken ni Jose. Na bendisyonan. Anya kakabsat iti iturong ti leksyon tayo. Malabit santeng ang glasat akas dagiti kapadasan ni Jose. May bagak kada kayo kapsat. In all our experiences, there are ups and there are downs. Yung laglagi pa kapsat ko, saan na ka nga baybayan ni Apo Diyos? Iti panawen nga itid nakin ka iti panagramay. Kitaem ni Apo Diyos. Iti panawen nga palubusan ni Apo Diyos nga bumaba ka, laglagi pa awan ko matipagbungam ni Apo Diyos adakin ka. Iti may sa siguro nga paborito ni Jose nga text. Kunak kumaa ta dati iti Genesis ket iti text nga ited ko kabsat ket Romans 8:28. Amutay dayjay. For all things work together for good to them that love God. No ni Jose ket basaen na kuma iti Roma 8:28. Iti nalaaw nga ibagana wen pudno launan nga dagitoy nga bambanag nagaramid na nga pagimbagan nga agpaay kanya kinagpaay kadagiti amin nga agayat iti Dios. Laglagipin tayo kakabsat ni Apo Diyos saan natin nga baybayan. Tinagan na Emmanuel. Tinagan na Emmanuel. Kaya't nakaw nga bendisyonan. Akas ya panang bendisyon na kinose. Kaya't na nga digiti amin nga ikanaw. Maparabo akas tinarabid na kinose. Kas di ko makabsat iti pagbalinan tayo. Ket di ko iti pagraksakan tayo. Dati Diyos na agayat kada tayo. Si sasagana nga mang bendisyon kada tayo. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama iti leksyon nga inadal mo. Han mo nga binaybayaan ni Jose. Patyaningan na kami na nunyaman di paglasatan kita tao Diyos. Malabit sa mi nga mawatan. Dahil ko mga leksyon o ama. Ket manglukat, mangikat, kadagiti panagduwa-duwa. Kadagiti puso.
saan na kami mamaymayan. Sika iti adda akadwami. Dawatin niya ang mamakianda kami, umakada kami Diyos. Ket amin kuma nga ramiden mo. Gaputi ay ayatin mo. Mabindisyon nga maisubli o Diyos iti dayaw. Nagmailaran. Dawatik na bindisyon ang digitigam sa kami nga kadwami nga nag-aadalitan ng Diyos. Itidbong digiti amin kadi asa. Sa lunat, doon na digiti marikrik na dapat o Diyos na sa bani ko sa gidem pag-asang iso. Bindisyon ang mga awang kumaamay di pagkukulang. Bindisyon o Diyos na tinatar na panagyan. Katagyaman kami na ibig sabat. Dawatin niyo Diyos na si kakumain itinagyan na kadalang ang yaman. Tadig ito'y dinawat ni katpatyan ni nga sumbatang ginagawa ng Jesus. Amen. Walang ngayon kapagsabi.